Baada ya handani, rambiwa riwesheleziziana. Rambiwa ngapvo wakozao eka mndru hadja hawashelezizia iza lazimu. Pvale eka mndru hadja ngweshelezizo mndru iza lazimu, pvala mndru katsuenga mndru, sha mndru ngukazo mndru harumwa problème. Amomba Mungu mwandzani wangu wandjia pvapvaha, neke Mwenyezi Mungu haudjisuna mo mnono, Mwenyezi Mungu yaunike nguvu za mwili na bahati ndjema na mwiso mwema. Ba mi hudjiwa nawe hauka ni wakati waona mwana maulidi yandjia, pvaho wo urengele fungu laho, Mwenyezi Mungu nahunike mwiso mwema na unono, haina ndrongoo zandzao, Mwenyezi Mungu yahunike zo pvwatsina taabu, we masweri. Niombe Mungu pvanu uliyo kaudjihona mo mnono, na ina mwema waho hukusudiyo ndjema. Sontsi pia. Emada nipvia pvanu leo, tsipvihane mada yahe le bange la uparisiwa djana, lakaupvisiwa ni wanazioni wa Taifin na Usufa Djihadi na Lukumani. Emada ya pvili, nde mada ya Junaidi, yarumia Abdallah Abdou Hassane ka ngwadjo kahenda warenge enyumba hahe. Emada ya raru, uka ngaridodja pvanu, ngarandzo ridozi, ridorongoa. Emada ya raru, concernant emadjilisi ya concernant ne daula ya haki, owakausaha, owandzao daula haki. Yao nde mada ndraru nadja pvanu ndje nzitekeleze. Emada ya handani, Abdallah Abdou Hassane hakafanya interview, hakaurongoa, hamba hapveshwa ndrume, ka oyi Junaidi Itwabibo, ka ngudjo kahenda, wadjo kahenda wasaisisse ye nyumba yahe. Ridja pvanu riuzise, bo Junaidi. Junaidi ngaho mwele bangwe la réseaux sociaux. Ridja riuzise, e nyumba ya Abdallah Abdou Hassane, ngamdjo kahenda mwairenge ha namna hindri? Est-ce que mwinvestisse hamwe nyumba ya Abdallah? Est-ce que eka mwinvestisse hamwe nyumba ya Abdallah Abdou Hassane, yaiwa mtsanga? Parce que lazimu ridje pvanu, eni zodja rizitsatsawe, rizidjuwe. Hauka Abdallah, haina za hadja pvanu yo uzitsatsaua, hazonesa owakomori. Pvatsu sisi ridja pvanu leo ridje ritsatsaue. Est-ce que Abdallah, bo Junaidi, ye nyumba yahe inu, nyi nde mwamwashiya? Ridja riuzise, ridjuwe. Est-ce que Abdallah Abdou Hassane katsulipva impôt, ngamumwiyao impôt? Ridja riuzise. Est-ce que nyumba ya Abdallah Abdou Hassane, eka ni sirikali nde yamwashiya, est-ce que ngedjo ka urengwa ye awotshe? Hau ngapvo nyumba za sasa tsena zidjo kanda zarengwa baada ya Abdallah Abdou Hassane? Ok, ke sirikali ndo washiya Abdallah Abdou Hassane nyumba. Apvo ye Abdallah Abdou Hassane nyumba yahe kena ka urengwa ayotshe. Ye namna wowo wapveshe Abdallah message, sha ngazidjo urengwa zindji na zindji, zidjo ka urengwa. Sha, leo ridja riuzise. Hauka Abdallah hamba nyumba yahe iwahwa ni wandru wa daula haki ne madjilisi. Hamba nyumba yahe, Junaidi hamrumia mndru, ka ngwadjo henda warenge nyumba. Ani, izo Abdallah waende afanye interview yakauza hamba, mimi, Junaidi kana udja yanirenge nyumba hangu. Hauka mimi nyumba hangu Junaidi katsudjuwa tsi wahanda pvapvi, katsudjuwa hane investisseur hindrini, nge hadja renge nyumba hangu. Sha yenyi, yamba mdjo dja nirenge nyungu yaho iyo, yapvo hadjihantsi ka ila yahe, au hadjihantsi ka pvala ha investisse, hamwe nyungu ila, na kaenda na ihule. Sho nde shingazidja, wakomori. Apvo nge, leo ridja riuzise, bo Junaidi, heya hamwe ze média, e nyumba ya Abdallah Abdou Hassane ngodjo kaenda wairenge namnadje? Est-ce que nganyeze facture za investissement? mdzima mwaka umvestise Abdallah mwenye nyumba yahe. Ridja pvanu ruzi. Ebo Junaidi, ukana haki, wende wakentsi harumwa tengo. Wambie kaenda ambi Abdallah Abdou Hassane ke nyumba yahe ngaridjo irenga. Yesha aho, warenga harumwa daula. Ngodjo kama udu wadja daula haki ngedjo urengwa. Akabidi mdo djuwa pvanu. Hauka bo Junaidi, eka ngawe sûr ka uinvestise hamwe nyumba Abdallah Abdou Hassane, apvo djihentsi kapvaho, maudu wadja daula haki, ngodjo tulwa ate silipo. Bo Junaidi, procureur, wapvo hamwe omdji, wa mdji wa hezi ya Hambu. Yapvo nge bidiyo, eka mdja pvanu, mdo djuwe namna mrongowao, mdo djuwe namna mpeza wezemo. Parce que ngamdjo kana, eka Junaidi le uhamba enyumba Abdallah ngondo irenge, emo iyo, il est pas pour rien. Apvo Junaidi kadjamba haitwa shahurwa, yeye, pvanu ngaridjibuo makalima yarongolwa. Haka ntsudjuwa e fursa ya Junaidi yende yakentsi matengo, yambe ende yamwambie Abdallah ka ngaridjo renge nyumba ila. Junaidi tsiredjeni uzise, ele garubali yao ilo, ilo lahaho. Eilo huliwa ni mbabaho, hau mdzadze waho. Ye mapesa uyahidao o mahakama. No dhuluma uhamba o mahakama. Ngodjo kana pvaho maudu ngodjo sezisiwa uyatowe. Hauka kena ukiri udje yapvo wambe za wandru, na apvo pvaho, ezaho ziudépassé, zishiya o miyano. Hauka nyontsi piya nyi wedzi, wapvungufu, watukufu. Haka kudja paro isha mwezi mtukufu, oso isha wedzi, wapvungufu. Mimi ntsundjiya za upande, parce que Abdallah hadjonesa kanga mwandru amba mwandru arenge enyumba iwashiwa ni madjilisi, hauna daula haki. Izo ntsundjiya, izo zahe nde udjuo, eka ngapvo wandru waka investise, eka wandru kapvatsi wandru waka investise, parce que izo zahe we mwinyi nde yadjapvo yazamba. Eka pvi ndjuwawo, tsindjiya mo mvao wa Junaidi. Parce que Junaidi hamba, sha mdjo kana. Enyumba Abdallah ika iwahwa ne sirikali bo Junaidi. Yapvo kesi wa handani, kesi wa mwiso, kesi wa pvili. Naam. Udja tengoni ko udjuwa basi djamwe le bangwe ngapvo tsa uwa rizidjuwe. Apvo ngarulida bo Junaidi. Udje pvanu. Udje utowe eze facture, neze elema, hauka Abdallah hamba hamdharau nini. Mngadjamba kana, mrere mwambo wa dju, mrufira mayi. Yapvo bo Junaidi mna itwabibu. Abdallah hambia kana, enda bale ze facture udje umwonese. Apvo ngarihulindawo bo Junaidi. Eka ngo bale ze facture. Zeka mwinvestisa Abdallah Abdou Hassane mwenye nyumba. Ngapvo ngarilindao. Ubaliye eya Shayani. Ubaliye eya Belu. Ubaliye eya Msaidie. Ani ndeza hanyu piya nyi wedzi wa mapvungufu. Ngebidi ubaliye udje. Udje urenge. Kesi ubidi urenge ndzima ya mdzima. Ngebidi mtsanganye. Udje uronese eze biye za udongo udja hunu udja wafanya ezi twabiya ndi oreze wendeza. Bo Junaidi, je ose te dire. Bo Junaidi nihwambiye. Kamna udja udja pvanu. Mdorongowe namna mwandzao. Parce que bwidzi, eka ndo liya bwidzi bo Junaidi. Parce que wamfikiri hama wewe. Huli mendji. Wewe. Huli mendji, urihitswa wendji, urariya zindji za kibinadamu, zo za kisharia wazirariya, waitswa bibo. Eka leo, wemvestisa Abdallah mwezi hanyu, mwashiya nyumba Abdallah. Yapvo, ngena hukuma ndzima djo ka hukumlwa. Sha nyinyi, ngamdjo hukumlwa ka ni mihidi, mrariye ze sharia, ngamviolewe ze sharia, ngamfirawe ze sharia, ngamvayao, ngamrisao, ngambambao, ngamdjibu habari naye. Wondo upande wa Abdallah Abdou Hassane, na itwabibo, yadjaka urongowa. Upande wa pvili, ngaridjao, Hamwe le dange laparisa usiku wa djana. Wakomori watukufu, ngamdjuwa ukana eka mndru hazi ngufanyo hazi, patron hende kondji, apvo mabuhu yo uranda. Yapvo mabuhu yo uranda. Ngamdjuwa ukana tsi wanu wanazidjomba wahemba polisi ngozi, ngozi ya mpundra. Wabaliye valizi wadja uhantsi pvala, ngwaonesao ele dange, namna wadjoka ulanyisa, ne namna wadjoka ulipartager. Ngolo watanga pvo wasaya wahima, eze ntsoka zitsulawo hwanywani, ngazilawo do sirini. Odo bobaya. Leo ngaridjo kura. Uko wala mapatron, wasaya wahuze lahawo, warenge. Apvaha nde nyanshendje ya polisi, waparise lahawo. Apvo mmono wana polisi ngozi ya mpundra wala. Wakantsi, wadungo ulangaliya djau, daheze ntseho, kazitsulawa hunu, kazitsulawa mashishioni, ngazilawa hamwe siri. Wadungo udjibu wa djau, ka ye mtrume amngwe banga vuka weshidje leo. Hauka ngaridjuwao ka emazefu wahanyu, wahidi, wavuru, wafiri. Yapvo ngaridjuwa ka nyi mba polisi ngozi. Ngaridjuwa ka ino kamdjalivisa, kamna ulivisa. Wala mtsidja mfanya sangari yo ba wandru piya ngarabula nao. Yapvo ridjuwa ka leo inu wandru washe wahemba iza mapolisi ngozi ya mpundra inu, leo ngwadjo hula, wasterehi, wakene twamaya. Apvo nge leo inu ele dange lahanyu, eka lidja liparisiwa, na yiri mtsidodja mabanga mrengao mlivise, ba ngarimrambwa no ka nyinyi maguetteurs. Nyi mavura dange hauka emazefu hanyu pvo walivurao, kodjuhamba wanyu, mba iza ngozi za mpundra. Apvo nge, kena ukiri mkentsi pvala, na mlirenge, mwende mwahuze, mfanye dja taifini, na sufai ezahe. Mtsidjireme luwati, na mtsolivura, na nyi wandru washe hanyu. Apvo nge, sa udjari mwambieni ka mtsishangaze wandru, wahele dange ilo bwana polisi ngozi, mwalihantsi pvala, mwaka udo pezi tabuka, eba pvalo apvaha, ngaridjoka ufanyadje, eba pvale programu yahe namna ridjoka ulihuza, eba pvale programu namna ridjoka ulibadjarishe pvanu yende, eba pvanu apvaha ngasidje, oko apvahe mapatron wasa waroha, apvahe mabuhu ndo walo yapvo walitabusawo. Hauka apvo apvaha, tsimwambiani bo Wakomori. Haukaya, harumwa société, eke patron katsi pvala, emabuhu wo udzina. Apvo nge mwono emapolisi ngozi ya mpundra djana, wakao pvala, wakamfikira mabesa ula sabaka ka internet yandi yakaulonosa pvala. Hamfikiri hama pvala, wanadamu wala, ize furaha walo. Twambiya, kwadjaka utseho hwanywani, wala lo mashishoni, waka utseho ho sirini. Ka o, ngwa hama furaha. Hayi, eba lulonga pvo ufanya. Oh, shirenge ngulo. Wakati lalika ukontrolewa. Apvaha wala Taifini, Lukumani, Sufai Jihadi, Ramadhwani, nda wala piya wanazidjomba wala apvaha piya. Wasari watso watere. Yapvo tsi nde rabaki si mabuhu na tsi na sense nde zoka ujere. Ngarambula nao. Leo ngaridjo udjuwa ka ngamdjo ula mkure bo mapolisi ngozi za mpundra. Hauka twambiani kane ka patron halawa. Kuhu. Yo udubo mtsandzani. Hado zina. Ka, odo bobaya leo, siku wa leo. He polisi ngozi ya mpundra ya Komori. Leo ngwadjo ula wane wahetwa mana unu wandru washe hawo. Apvo nge, mtsidja mfilme, mdolesa midjuza, ka ngamrengao bange ba ila nde namna emapatron wahanyu wakaufanya. Watsodja wafanye batani ila. Apvo nge leo inu. Ni mapatron waroha. Apvo nde maguetteurs, mapolisi ndo walo apvo leo wajereo. Mwone namna mna idjomba ola kantsi yarenge sasha dongo la ngali ya mvudo si hadja okono leo, ngamhambi samedi, djumwa leo, ngapvo msterehi. Apvo nge, haka inu, ngari numwao ni société mafia. Société maguetteurs. Haka enzi, itsona madhwamana, yezi itsona shefu, yezi ilona Yahudi dhwalimu, yezi ka contrôle. Nde mana ramba kana, inu société foutue et société guetteur. Inu société foutue, société mafia, société guetteur. Apvo ngena mwana wana mapolisi ngozi wadju, wadjana, e vendredi, namna wakapvala. Ani ngo hama pvala usiku, ani ngo hama pvala wanikwe mbepvo. Namna walo pvala wadongo. Baba hinga pvo yarenga, wadongo tsadja kodo, elinu lahatru. Tuviliya bo mapolisi ngozi ba ngamdjo serehi mle mpure. Sha, na mweshelo mwiso. Ba kapvwana ladja kalivu. Sha ile bange linu mliho zawo. Ntoli bisa parce que nyi urenge mbapvi ntiti mbisi, mrenge le djindji, mwende mfanye business yahanyu ngarambula nao haka. Nyi tsi wandru mloya, pvalo tsi ngarambula nao. Haka nyi tsi wandru apvo mfanya hazi mlipvwao. Apvo kombo mgaiventi. Kale umundru swaba. Ele bange lidja. Ronga mundru akana wakati unganya nafasi, ngamdjo ulando, nanyi wandru washa hanyu. Mle apvo mvure, msi apvo mwende mwarenge wana hanyu mwawafunga, walo magobani, muwalaze mba ntsini mdo warema. Iyo nde twabiya mlo nayo. Apvo ngamdjo ka ngapvo mapolisi wendji walo apvo leo. Wadjibiwao kale watoto wa wana hatru walo magobani. Enyi wandru wana hatru mlo magobani. Mwone polisi ngozi ile namna wadjibiwao leo. Mndru na fahamu ya vaisiri ya shuma ya tsikubali. Ona zidjomba ngozi ya mpundra, wakaurengele bange lila, watsikubali, mtsikubali, wadja o gendarmerie, wadja wamlazani mba ntsini bo wana hatru. Na wadjilaze mba ntsini wowo, ba patron waho, hata wo sifadje dikasone. Hapvo ngarimwambiya wandru womba polisi ngozi. Mwakana le bange djana mwakaudwa litsabuza mwakana maula usiku wa yindi. Rimwambiyani. Eka mlivuru, mwende mhuzu, na mbauhe wana hatru walo magobani, msende mwende mwalaza mba ntsini. Yo avertissement nimwambiyaoni, mwana wa djindji letu. Kado ya pvili. Manda ya raru. Nda raru wa Komori, tsiono meli ya la Dar es Salaam, yadja mwe bandari ya Moroni, yaka ho Mbandjeu. Ngunandze ko wakapvala wavuku. Sha omwamala wahawo, usa undjiya shonga. Sha hayiri mkene muo, no mwamala undje shonga baye ka nganyinya muo, ngamdjo tuma zindrwa djina. Sha tsidja nimwambiyeni, wa Komori. Epvo meshi mshangazao ni hindri eka emeli yanguha Dar es Salaam yidja izomo ombo bandarini ya Moroni. Yeshi mshangazao ni hindri bo wa Komori. Yeshi mdisao ni hindri bo wa Komori. Badi pvala, ngamtsungo wonesiwa sha kamtsuelewa bo wa Komori. Na mwangaliye, meli yalawa Dar es Salaam, yabaliya wanadamu, yabaliya bagage. Wandru wenda wahula wadje watsahe maesha hawo. Ye meli ila bo wa Komori idjo djuwa uzoma ye bandarini hule. Idjo djuwa uzoma hamwe bandari ya Maore, hau idjo djuwa uzoma apva undjiya Mayotte, hau izome Ndzuwani, hau izome Mwali hundjiya Ngazidja. Sha ngamwonao bo wa Komori, ye meli ila. Ilawa hata idja pvo Bahari du Dju, yo poro ya Moroni, idja ikauzoma pvala bo wa Komori. Pvala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngumonesoni mwidjuza, mwiyonao, no mtso urambuwa bo wa Komori. Na mwadjuzise, ye meli ila, parce que mdjokana, ye meli ila djeli kaizomo pvahanu ya hule, kapvadja djoka, animateur ende ya ifilme, eka ika idangu Halamani, hau idangu entre Maore undjiya Ndzuwani, hau Ndzuwani undjiya Mwali. Sha idja, parce que djeli ka udangu hamwe ze côté izo, kapvatsi journaliste yadjoka yapashe vedette yende ya filme ze twabiani, eze ndrongoo zile. Sha Mnyezi Mungu akaudali, hata yadje hamwe bandari ya Moroni. Yaikause Mbandjeu. Leo, yaika use mbandje, heureusement, Mngu nandze ko wandru wakapasha pvala, wavuku, waona muo, eka ngwaona muo, wadjo hundra djasa tsena. Sha nyi Wangazidja, eshi mshangaza uni hindru, pvala Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala kaubalia zila djame ngamonao, ngamtso idanguso mo bahari dju ya hayo Ngazidja ha Komori, mwone zinu, zila, Mnyezi Mngu ngumono usoni bo Wakomori Wangazidja na nyi kamtsurambuwa. Na mwangalie miujiza, yatsoka idali hata yadjo poro. Ye poro pvanu Wakomori pia walo pvala. E mashababi pia walo pvala watsaho mtsapo wahao. Re mdzadze, re mngazi, re mdrumme, re mdzadze, yatriye mwana likoli, yandze yamsomese, pvala ndapvo yahuza mbapvi, pvala ndapvo yahuza mbaputu, parce que poro yo irende ha shindo shihu sha hayo mdji wa Mroni. Ye poro iherende hando shindo shihu sha wanaume hatru hanya balele camion, ngudjo pvala hadja ono, eka ngapvo mndru ya bala conteneur, yandzo ya charge, wana Komori pia ngwao pvala. Shababi wa Komori pia nganyi pvala. Hanya shababi Mkomori. Pvala ndapvo yahisiza wo wendji wahao. Apvo nge Mnyezi Mngu hakaonda ya bale meli ila yadja monesa nyi bo mashababi, na nyi wadzadze wenyi huzaya. Na nyi daula ya société mafia, ya bale meli ila hata yadje pvala. Yaika use mbandje u. Mnyezi Mngu yadja monesa nyi bo mashababi, bo wadzadze, bo Wakomori mwone ka ngamonao. Inu idjo la, idjo, Mnyezi Mngu ngudjo idangusa hule, watsina kandi rione, sha rido ishiya. Ka aripvalu ngapvo meli, hama nde namna rongo wisha ka ngapvo meli, yadanguha, meli yazoma, sha si karo, sha si wishiya. Eze commentaire. Sha leo Mnyezi Mngu, hakaubali meli ila hata yadja idanguso ho, amwe, omwango wahanyu, parce que ula yo mwango wa Komori. Est-ce que mmono mndru wahe société mafia pvala? Kamdjaona. Djeli lantsi. Ilona wanadamu. Djeli lantsi. Ilona wandru wandza hikima. Djeli lantsi. Ilona hamu ne ntsi. Bahi ngamwambiyo. Wadjuka pvala wa meli pvala. Hawele jeshi lipvaya lidubo baharini, liprotège, lirenge zindru zahayo wanadamu, kando wa ezindru zahawo zenda zangamia pvala. Sha mmono, wamfiliha, ne ufwiti, wamfiliha, ne lebange, enamna udjoka ushinda wa Algérie wahuze, wende wale ada inawo ni ajala hawo. Apvo nge. Eze ndrongo zapvira usiku wa djana, tsi djana poro, pvala Mnyezi Mngu hadja ngumuonesoni bo Wakomori. Namlinde, ba mwoneswa miujiza mindji, nyo kamtswelewa. Hauka. Kaundru ngwaona dhwamana mwi, ba pvwane maraya, otsoka pur rahana ye dhwamana. Hauka nganyi afuma ni mpwashiba mwi, Yahudi, dhwalimu, yatsona dandzi, na mwana Mkomori, rahe Mnyezi Mngu hamba kana wanu Makomori, wanu tsi wandru waona umbi, wanu tsi wandru warenge ze mbi, zi waundrao, wamba ndo ndjema uhaho dju, warenge ze ndjema wamba zila ndo zo mbi. Rahe Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, ngutsodja ye mwonesani, ka ngammonao, ngammono miujiza ila bo Wakomori. Ye meli ile idjo djo mdangu wa hule, pvwatsina ka ngapvo mndru yadja ya filme yaonesa ka pvalu ngapvo meli ya baliya mapassage, hawa baliya, ya baliya marchandise, sha ibaliwe meli ile idja ta. Amwe bandari ya Moroni. Ye meli ile idanguha bo Wakomori. Est-ce que haina mwanadamu mwendza hikima? Haina mwanadamu yatrilwa roho ya kibinadamu? Haina mwanadamu udjuwa Usilamu? Haina mwanadamu yadjuwa ukaya pvanu Mnyezi Mngu woyo udja udonesa wandru udja uridjuza? Watso uyelewa hama ndo Wakomori, watso uyelewa eze ndizi wahundrao. Wakomori. Mwono. Ngamwonao mbi zindji zimhundraoni, kamtsushinda mwahisi. Na Mkomori harongoa amba kana mndru udjuwa raili na madji. Sha mndru kahentsi hata madji, yadjiya yawasulu wandru pvanu, kakaridjutsunga, ngaridjo hamba ngari mauri djitapili wakati yo c'est trop tard bo Wakomori. Mwone zahundra juzi o ma diaspora, zahundra l'aéroport. Mwono zayahundra. Ila Ina mfano hama nde meli ila, yadja dango bandarini ya Mroni. Ça, c'est la même chose. Na Wakomori, kapvatsi mwana wa diaspora, ni mbaba, ni mdzadze, yasubutu yarenga micro, yaheza dji yapara ma diaspora, yapara ma journaliste, yawambie, yalaani ze ndrongoo zapvira juzi à l'aéroport. Jusqu'à maintenant, zatsu changer, zitsodjuka uchanger. Zila ula mfano, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaronese wo. Wakomori, ndjadja pvanu nimweshelezi zieni. Hauka mngazidja kaurongoa hamba kana, mndru ula muha mndru ulo hashiri. Mndru ula uma mndru yasiuha. Sha mndru kala muha mndru ulo hashiri. Wakomori mmono. Emeli ila. Je répète encore une fois, deux fois. Idjo dja udangu hamwe shisiwa sha Maore, izome. Idjo dja udangu hamwe shisiwa sha Ndzuwani, izome. Idjo dja udangu hamwe bandari nitakaridjuwa. Ndo amba, ezindru zitawa, ezindru dja usha Mnyezi Mungu akaubali hata. Ya usula mwe bandarini ya Mroni, ya moneseni bo mashababi mlo poro. Ya moneseni bo wadzadze wahatru, wanaume hatru. Pvala Mnyezi Mungu ngotsomonesani djao matsoni, pvala Mnyezi Mungu mwadonikana wana Komori. Na mdjuse zitswa dingoyi. Sha mfikiri mwaréveillé mwadjuse zitswa. Na entsi yahanyu, kena udjuswa hitswa ni mndru itso tsi ndani bo maranja wa Komori. Mwonawe ye manif yafanywa Ufarantsa pvalo. Pvala ngapvo walo pvala walo na situation régulière. Sha, e situation yahawo ngwaonao ukana kesi, ani yo dépense. Na apvo, wandru waduba para ni wafanya manif wala Farantsa unu, wala wandru walo na nyumba, walo na mshahara, walo na salaire, mais ils sont pas assez. Kesi suffisant. Afadhali kanyi nyinyi, mtsona hata, mtsona twamaya ya leo na maudu hau ndo wana hanyu. Parce que twamaya idjo shele itele wadzadze nge idje iwoneso wana. Apvo nge. Eza hatru lazima, wa Komori, rodja romweshelezi ziani ka, yenye, yaremwa mbili hapvendze, nanyi mremwa, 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 hata bese, zitsimi zikume, eze, emulio mremwa o, ni société futi, yatrendezwa ni Athumani Peace. Mdja mwono, Athumani Peace, ne daula yahe, ni wana hahe kwatsushinda wahisi kana. Eba pvanu, ezihundra koko makoshi, ezi ni tsi ndeze mbili zendao Komori. Kazidjenda hata zarende zakauha, zanikwa ye mdzadze wa zéro damu, zéro Yahudi, zéro dhwalimu yatsuparo shemeza, yatsuparo la watsozi la mwana Mkomori. Keidjo kiri, kanga mwana wa mbari. Tsuo, pvala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngono habari zila fanyao. Tsi mdzadze wa dandzi, katsola mwenyewe. Habari. Hazini, hafurahi, hadjibiwa, hahidi, hasandje mdru mahe uhiba, hasandje mdru mahe urahitwa na Wakomori meno wana. Mnyezi Mungu hadjamba ka, nge kantsi yapvo. Unginde, bari hakusuhufa. Eko wana wahe Komori. Mkauwauwa, ha dharuba. Ha upesi. Mwadili ha upesi. Bayi wewe boko kuma koshira hakusuhufa. Kantsi yapvo ndo huvure roho hata. Eroho irawe rangu. Ngeidjo, nge rudje semezi. Hauka pvanu madhwalimu wanu wasa wafu. Sha, e problème yenu. Ezipvandre za ardhi za Komori. Mtsuamini ka haina wakati wadjogwa mdru dhwamana wa daula wa société mafia hafu pvanu. Hatsimbwa ngama ndo andza sisiwa, engama uye nge tsongodjo ba, nge tsongodjo ba dihadja. Wadjo tsi benga maba wakati wadjo kandza wamsise kwana wahi wamsisa idjanaza, kwana wahi wamsise, wamsise na engama nge tsongodjo bu. Yaani, ça veut dire, eshipvandre shatru sha ardhi, ngashidjo uwa haraya. Izo nde zembi warendao. Na mdje mlinde suku wa, wadjo buha mdzima harumwa société futi, wana haramu, harama yinyi waritabishao, warenge ntsi yahatru wayenga utayi. Na mwalinde, ka Mnyezi Mungu ngurinika miujiza. Ka isuku wanadamu wanu wadjoka huvaha mdzima mdzima, wandru wadjo tsi dengama, Bahi wakati wadjo utsi ngama ngwandzo wawasise, e ngama ikubali. Hauka izo ndi warirendao, hata shipvandre sha ardhi shahe Komori, ngashidjo uwa haraya. Omwiso wa pvwendze, waridjoka obligé, rirenge mro, riwapasize, wavuwe djavu, riwarenge, ele vu lila rilipve pvwatini, rende ranike efamiyi yahawo. Hauka ngamwambe pvanu piya wasa wafu, hauka haina mwanadamu utsona haya. Yalawa hayani, wo hafu. Bahi ngamwandzo nimwambiye kana Athumani Mpwashida na habari no wandru piya walo nao naye, wanu walawa hayani. Ça veut dire wafu, hauka haina mndru utsona haya, wakati na ubinadamu uwa hapvo hafu. Sha rika haina mndru yahafa, dola ya simwa ngama yasisiwa. Mndru yahafa nde mndru utsona haya. Pvanu wanu kwatsina haya. Ngamdjo pvanu, nindjo pvandre wahe embwana yahe madjilisi, yahe mbwana yahe daula haki. Wakomori rangu 2018, embwana ya daula haki inu ikaziwa. Mapesa yatolwa, sharpu zihuziwa, drapeau zihuziwa, ani kapvatsi hindru shasuhuziwa, harumwa e problème ya daula haki inu. Mapesa madjilisi, ngapvo mapesa yakaoroha personnel, pvwatsina kene mapesa madjilisi. Wakomori watukufu, namwishe ndo nondo. Si maislamu. Haina mndru mwenye dhulumu riali yahe daula ya haki. Haina mndru yarenga riali ya mapesa ya madjilisi. Ye mbwana inu yatsiwaswilisha pvahanu. Ngapvo déjà wandru wandiso remwa olaziwa. Ndjadja pvanu nde mndru yafe, sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba haki. Mwendza haki, Mnyezi Mngu eka ilatsa. Haina mndru yala mapesa ya concerne mbwana inu. E mbwana inu yatsuri waswilisha pvahanu. Parce que mbwana inu rikauwana, risisi Azali Assoumani. Sha karidjaka ufanya madjilisi, ritsange mitsango. Ramba ngarendo rasise miri, yo karidjaka rafungiana na miri. Eka djeli rikafungiana na miri, ritsodjo karuse miri ilo nu Farantsa piya. Sha rifanya mbwana ka ngarendao, ritsange mapesa rirenge wandru, wandru waritole e haku djioni. Ba mvila wandru warenge mapesa yala wali, wafanye zo wandzao, zo wandzao zirongolwa pvanu, haya ngwahimwa samfanya wandru. Na ngapvo wasaya wandiso remwa pvalu, walo zitandani. Na wasaya, ga, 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 wadjusa uno fwani. Eka e ndrongo za daula haki zinu zivumbulwa. Sha ngamhezodji. Ni Islam. Haina mndru. Écoutez-moi bien. Haina mndru Mkomori yatowa 10 euros, hau 20 euros, ila hatowa hasibabu nde mbwana inu, neze ndrongo zipvira harumwa entsi, Mnyezi Mngu yaribasa wentsi hatru. Mwarenge mapesa yanu, mwarumia, mwahula pvandru mwahala, hau mwaona plaisir, mwafanya plaisir yanu, na muhime mtsaye tauba. Ba ngapvo déjà wandru wasaya wandiso remwa pvanu wolala. Hauka eze alhamdulillahi zinu, inu itima. Hauka harumwa e mbwana inu, ngapvo wendji. Harumwa e mapesa ya madjilisi, nde mapesa ya madjilisi. Ngapvo wandru wendji, komi waishiya wamba kana ritowa sadaka zahao. Ngapvo wendji kuhamba kaka ridjasomihe. Wendji, mi ushiya wandru wendji, ra wadzadze, ra wababa, ra mashababi wo hamba. Mi wamba mi ka ntsina uwana na hitima, ntsina uwana na badiri, parce que harumwa e mbwana inu ndjaparo hula riali, wala ndjaparo ya tsokomeya djao. Yo tsokomeya rangu ndjaparo. Apvo ngami fier. Tsiparo na mwanamshe ulo Paris, haparo nika sharp ya 20 euros. Tsi nde 20 euros tsi nde yakaushinda. Na apvo mwanamshe uwo mwandzani wangu. Bahi djeli, hakaudje boîte postale yahangu message ulo nandzishiya yendre pvala mandza. Haina usiku hakaunipara. E sharp ya 20 euros, e sharp ya 20 euros. Netsoka tsi nde 20 euros, ndjakaona nafasi ya uka nende na 20 euros pvanu ya lazimu nipve. Sha hi mwanamshe woyo uka Paris. Hakamwe mbwana inu. Na mi ngamdjo kana il est pas honnête. Parce que tant que we mndru ukamwe mbwana hurenge sharp unike. Unilinde, nitowe 20 euros nihunike, kwa mdjo kana 20 euros iyo, kudja itia harumwa mbwana. Na yeni 20 euros iyo, hau nde 10 euros, wamba wite mwa mbwana ya tsu réussisse, ya tsu heze mbwana inu, upvahanu. Yapvo, wo dhuluma. Bahi tsika udje nimwambiyeni. Haina mwana Mkomori, yakamwe mbwana inu. Yala riali. Ya concerne harumwa bwana yinu. Re ulo Komori, re ulo no Farantsa. Yahime pvanu yatsahe tsahuba yaso, yambe namuniswamihi. Ba, enye, yaisheleziziwa, uwo hakana mbapvi. Hauka déjà, eza alhamdulillahi. Za haina mndru yakautwa riali concernant embwana inu, yasuwaswili pvanu, apvo bo Mngu yapvendze, kana uparo djwamba kana haswamihi. Ngudjwamba haswamihi hanywa, sheshe kuba, kadjaswamihi, wa Komori. Mimi tsamba mi ndjatowa. Sha tsi ulu sharpu, mbili. Amwishiyao katsirenge sharpu ya mwanama ulo Paris. Tata, tata, haina wakati anipara. E sharpu, e 20 euros, e 20 euros. Sha ngami fier basi nike 20 euros. Sha tsimnimbiya djana mbiya, e 20 euros ila namnika. Haifanya rien. Sha ngami fier. Tsi ulu sharpu mbili. Sha pvo naona kaye. Ila tsi mbwana mapesa la ntsu yaona ya rusurukle, tsifikiri mapesa madjili sambano. Stop. Sha, mi ndjaswamihi. Haina riali naitowa, na mi ngami fier ka tsitowa. Ndjamba tsitowa mendji, sha tsitowa. Na ngapvo wandru wadzadze wadjaula haki. Wakauloza, wadotowa sabuni tsena yadjaula haki. Ndjaparo ne mapesa yawo, apvo ngami fier. Bwana iyo. Wakakodjo ndjaparo. Ngapvo wandru. Ketsono Madame Hafifu, halozo hatowa sabuni yadjaula haki. Na wendji, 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 wendji. Mapesa yawo, alhamdulillah Rabbil Alamin, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, ndjaparo ya kushi. Yapvo ngami fier. Hauka tsende harumwa bwana, sha ndjende natushe mapesa. Hauka mwanadamu, mtahirifu, halal, udjifahari, uwele utowa pvanu walo mapesa ya wanadamu wendji. Hauka mapesa ya wanadamu wendji, yo henda hata yo pasa ndrwayi. Apvo nge ngami fier. Eya ntushe, ne sharpu ya 20 euros na lo dungwa. Sha ngami fier, basi towe 20 euros, tsinike mwanamshe. Ehe. Ewo pvona unike 20 euros. Tsojeneza, basi djana ndakana rinika ola, rinika ola. Ngarandzo mradi ya mbwana pvanu ya waswili. Apvo nge. Rambwa pvanu ridje ridwesheleziziana. Ka dhuluma. Sasa mndru ka haina mndru yatowa riali harumwa bwana inu. Rangu sharpu, rangu tricot, rangu madjilisi, rangu mtsango personnel. Wola hatowa kana ngwandzo bwana inu yende usoni. Ngwandzo bwana woyi yatolwa, sha ila kadjatsanga yanike wandru, warumie faida zahawo. Apvo nge. Haina mwana yala riali, hamwe bwana inu, natsahe sauda. Ba ngamonao. E dunia namna iliyo apvaha. Ka mndru ele sisi mndru ngutsolipvwa. Wono mndru harumwa bwana inu. Ngwafanyao hazi kwatsushinda wadjidjere. Parce que udhuluma utrende. Na udhuluma haina mwanadamu yabaliya mndru na udhuluma. Na hapvo Mwenyezi Mungu kadjaparo mswamihi. Hauka mndru djuwa leo inu ngundrende nayi. Na be tsi uswamihi, sha tsi uswamihi hanyu. Sha ndjadjiwaza. Apvo nge. Kapvina djo pvanu ndje nambe kana ya Komori. Haina mndru yala riali ya concerne bwana yenu. Kahima yatsaha swamaha wa Komori. Ba ngapvo wandru wabisoro ye mwadingohi. Ngapvo wandru wabisolala hasibabu nde bwana yenu. Ngapvo warenge mapesa haye bwana yenu wairumia hata kwatsushinda wa avancer, sha ulio yawo avancer ngwasongore dje idingoni. Mwenyezi Mungu nguwaono. Apvo nge. Rambwa pvanu ridje pvanu parce que si maisilamu ridwesheleziziana. Haina mndru yadhulumu mwananya. Na haina mndru yamba kana ya pesa yanu tsende natowe nisaidie ndrongo kadha. Zila ndrongo ola yatowa kadjazione faida. Bahi yapvo we waka warenge mapesa yala. Wamba ngondo wasaidie ze ndrongo zila. Ola yatowa kadjaona faida. Mungu haipvendze. Yapvo katsina wakati adjo swamihi. Bahi yapvo redjei. Bo mwanadamu Islamu. Redjei bo mwanadamu wadjihantsi kauzalwa shahada ngolindo pe shahada. Utsahe swamaha wa Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, wadjamalifu, ntsosa salamu, ngamumnikoni, ngamumomba Mungu, eka tsi ne mwendo tezeleji, amtsaha swamaha, sha rambwa ridodja resheleziziana pvanu, na ngazidjarongowa kana haina mndru yasheleziziwa, hau yangweze koli hamba pvala abeziwa. Mimi mndru ngudjo ima pvanu, yanide, yanilapviza, ina ndo kumba djukandza, sha ngami fier harumwa bwana yenu. Yo nde dignité nilo nayo, iyo. Apvo nge, Wakomori watukufu. Kapvatsi. ndrongo ndjema. Eka wende harumwa bwana, hau ngauna wananyaho, ngamwana ubwana, udjadjilwa tashi harumwa bwana, wo fierté hu wa Komori. Apvo ngamdjifahari. Hauka harumwa bwana inu, kodjuhamba ni mwanamme ni mwanamshe aparo nika riali. Ni ya tricot, ni ya short, ni ya madjilisi, rien. Apvo, Dieu merci. Bo nsitiri bo Mungu. Nusitiri owabaki, usitiri tsena owadhulumu, wasitiri tsena, ba wo maislamu sha wapvewa. Apvo nge. Haina mdru yarenga riali ya concerner bwana inu, natsahe swamaha, ba ngapvo wandru soremwa. Nunga rombo wapvuke, sha. Eka hamba tsi uswamihi ne shefu basha hakudja swamihi yapvo ngapvo tashi kuu wa Komori. Apvo nge. Wa Komori watukufu. Tusa salamu ngamumikoni katili mwendo hezeleji. Wasira wakali mweto tsimbi lo ngamtsaho swamaha. Kafikira mwe, bwana inu ngapvo wadzadze, ba hadja ula haki pvanu, wakauloza, wakauloza wa sabuni. Eza hintsudjuwa. E mapesa yao, yakaurengwa nyinda. E mapesa yao, ndo pvia kauyarenga. Sha mdjokana, tsikahamiwa. Sha mi ndjaka udohenda, sha tsikahambiwa ni wandru. Sha ntanki, ndjaka yao, na une ya tsiyo, na uzo sha, ngamwambo uzo namiwa. Allahu Akbar. Daula haki, djidjiletu. Djidjiletu. Madame la reine, combat continue. Ndo kandza yambe pvanu yandeye, yale droit ila accent libre. Sedje lihilwa. Mndru lapviziwa, wo hufa, au apvumbulwa nayi mndru ufa, koko makoshi pvanu ali wadjo kahende hale, nena sumani mpwashi bane le jeshi laye. Haya pvo wa mumbushironi, mbitse samedi ndjema heri, mbitse usiku wema, mbitse mwaha mwema, ripvitse wakati wema, windji, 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 warohana nafasi. Mwenyezi Mungu atukuze ntsi yahatru, yarende wanadamu maislamu. Ndrongoo za nyuma opposition, na mke pvwadzima, bauka pvwadzima, yo udja na ubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kasi de mwendo tezele djinga msa usoma bo Komori. Tusana salamu ngamumi.